Laṣel n ddunit, ixef 23. Ṣara tɛac 127 n iseggasen. Annect-agi i tɛac di ddunit. Ṣara temmut di Qiryat Arbaɛ, yeɛni Ḥibṛun, di tmurt n Kenɛan. Abṛaham iru ɣef Ṣara, yeḥzen fell-as. Yekker Abṛaham seg umekkan-nni anda i teẓẓel tmeṭṭut-is, iṛuḥ s Iḥitiyen, inna-yasen: Aql-i d aɣrib, d abeṛṛani gar-awen. Fket-iyi amekkan n temḍelt ar ɣur-wen, iwakken ad meḍleɣ tameṭṭut-iw, ad tt-kkseɣ si gar wallen-iw. Iḥitiyen rran-as i Abṛaham, nnan-as: Ḥess-aɣ-d a Sidi, neḥseb-ik gar-aneɣ d ameqqran i d-yekkan sɣur Yillu. Xtir aẓekka i k-yehwan gar iẓekwan-nneɣ, tmeḍleḍ lmegget-ik. Yiwen deg-neɣ ur k-ittekkes ad tmeḍleḍ lmegget-ik deg uẓekka-ines. Yekker Abṛaham iseǧǧed zdat n Iḥitiyen, imezdaɣ n tmurt-nni. Inna-yasen: Ma dɣa yella-yawen deg wul, ad meḍleɣ lmegget-iw ar ɣur-wen, ad tt-kkseɣ si gar wallen-iw. Ḥesset-iyi-d, ḥelllet Ɛifṛun, mmi-s n Ṣuḥar, iwakken ad yezzenz lɣar n Maxfila yellan d ayla-s, win akken i d-yezgan di tqernit n tferka-s. Ad s-t-xellṣeɣ s lfeṭṭa akken yella wazal-is, iwakken ad t-sɛuɣ d tamḍelt ar ɣur-wen. Yuɣ lḥal, Ɛifṛun d yiwen seg ijemmuyaɛ n Iḥitiyen. Yerra-yas i Abṛaham, zdat n Iḥitiyen akked wid akk i d-ihedṛen dinna di tejmaɛt-nni. Inna-yas: Xaṭi a Sidi, ḥess-iyi-d. Fkiɣ-ak taferka, rniɣ-ak lɣar yellan deg-s. Atan fkiɣ-ak lɣar-agi zdat n wat tmurt-iw i iḥeḍren dagi. Mḍel lmegget-ik. Abṛaham iseǧǧed zdat n imezdaɣ n tmurt-nni. Inṭeq ɣer Ɛifṛun zdat n lɣaci n tmurt-nni, inna-yas: Di leɛnaya-k, ma ur d iyi-tḥesseḍ, taferka-agi ad k-tt-xellṣeɣ. Ṭṭef azal-is, imiren ad meḍleɣ deg-s lmegget-iw. Ɛifṛun yerra-yas i Abṛaham, yenna-yas: Ḥess-iyi-d a Sidi. Mačči d akal n 400 n twiztin n lfeṭṭa ara d-yekken gar-i yid-k, mḍel lmegget-ik. Abṛaham yefhem Ɛifṛun, imiren iwzen-as ayen akken i s-d-yenna zdat n Iḥitiyen, 400 n twiztin n lfeṭṭa, akken yella ssuq. S wakka, taferka-nni n Ɛifṛun i d-yezgan di Maxfila, i iqublen Mamri, s lɣar, s ttjur yellan deg-s, s wayen akk i d-rrant tlisa ɣer daxel, tuɣal d ayla n Abṛaham, zdat n Iḥitiyen akked wid akk i iḥeḍren dinna di tejmaɛt. Mbeɛd ayagi, Abṛaham yemḍel tameṭṭut-is Ṣara di lɣar n Maxfila, i iqublen Mamri, yeɛni Ḥibṛun, di tmurt n Kenɛan. S wakka, Iḥitiyen ḍemnen i Abṛaham taferka-nni akked lɣar yellan deg-s, ad tt-yekseb d amekkan n temḍelt. Amin.